Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Вунӑ ҫул каялла Пӗтӗм тӗнчери коррупципе кӗрешмелли куна паллӑ тума пуҫланӑ. 2004 ҫулхи декабрӗн тӑххӑрмӗшӗнче Пӗрлештернӗ Нацисен Организацийӗ коррупцие хирӗҫ конвенци йышӑннӑ. Пирӗн студире Чӑваш Республикин прокуратурин хирӗҫ йышӑннӑ саккун мӗнле пурнӑҫланнине йӗркелесе тӑракан уйрӑм пуҫлӑхӗ Сергей Павлов. Сергей Петрович, сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун. Сергей Петрович, коррупци енӗпе ытларах мӗнле йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем тӗл пулаҫҫӗ? Тӗслӗхсем чӑнах та нумай коррупци енӗпеле. Уголовное право пӑсакан тӗслӗхсем нумай. Федераци законӗ о государстве о противодействии коррупции ҫав закона нумай пӑсаҫҫӗ. Ну, ытти законсене те пӑсакан тӗслӗхсем нумай вӗсем. Чӑваш Республикинче ку енӗпе лару-тӑру мӗнлерех, мӗнле тӗслӗхсемпе ӗҫлеме тивет? Чӑваш Республикинче лару-тӑру пирки каласан, йывӑр теме ҫук, но кун пек коррупци енӗпе примерсем нумай, коррупци тӗслӗхӗсем нумай чӑнах та. Пире танлаштараҫҫӗ Марий Эл Республикипе, Тутарстан Республикипе танлашаймастпӑр, вӗсем пысӑк республика, вӗсен пысӑк бюджет, ну, бюджет пысӑк укҫасем бюджетра, ҫавӑнпа та вӗсен коррупци тӗслӗхӗсем нумайрах пирӗнтен. Пирӗн Чӑваш Республикине илес пулсан, кашни ҫул 500, 600 тӗслӗх коррупци уголовнӑй ӗҫӗсем пуҫараҫҫӗ. Ну, мӗнле шутлатӑр, Сергей Петрович, ҫак коррупци вӑл мӗне пула аталанать? Коррупци вӑл пур пур тӗнчере те пур. Чӑнах та вӑл ытти ҫӗршывсенче те нумай, Америкӑра та, ытти Европа ҫӗршывӗсенче те нумай. Пур ҫӗрте те ҫак коррупци енӗпе, конечно, кӗрешеҫҫӗ. Пирӗн ҫӗршывра та кӗрешеҫҫӗ. 2008 ҫулта пирӗн закон йышӑнчӗҫ о противодействии коррупции текен закон, федеральный закон. 2008 ҫултанпа ҫак кӗрешӳ ҫӗнӗ вӑй илчӗ. Государство вӑйлӑрах кӗреше пуҫларӗ, ытти органсем, правоохранительный органсем те хытӑрах ҫак правонарушенисемпе, преступленисемпе кӗреше пуҫларӑмӑр. Ҫак право йӗркине хытӑрах тимлесе пӑхма пуҫланӑ хыҫҫӑн ҫак коррупципе ҫыхланнӑ ҫынсем сахалланчӗҫ-и е ҫавӑн пекех? Ну, коррупцине пӗр тӗптерӗмӗр теме паян куна калама ҫук. Коррупци аталанса пырать. Чӑнах та кӑҫал та коррупци факчӗсем нумай. Уголовный ӗҫ пуҫарнӑ фактсем нумай. Ну, эпир кӗрешетпӗр должноҫра, должноҫра ларакан ҫынсемпе коррупци ведь коррупци енӗпеле, то есть коррупци преступленисене тӑваҫҫӗ должноҫри ҫынсем. Ахаль ҫын вӑл коррупци тӑваймасть. Ҫавӑнпа та паянхи куна, конечно, коррупци ҫивӗчӗ йывӑр республикӑра. Вот. Сахалланса пырать теме ҫук. Коррупци преступленийӗсем сахалланса пыраҫ теме ҫук. Ӗҫ пирӗн валли нумай ку енӗпеле. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн ахӑртнех коррупци тӗслӗхӗсем те улшӑнаҫҫӗ. Тен, вӗсем нумайланаҫҫӗ те пуль. Ҫак ӗҫре мӗнле ҫитменлӗхсем пур? Кадрсем ҫителӗклӗ-и? Саккун айӑплисене туллин явап тыттарма май парать-и? Ҫак ҫитменлӗхсене мӗнле татса пама май пур? Эп уже эп каларӑм, конечно, саккун вӑл 2008 ҫулта йышӑннӑ вӑл саккуна. Тата ытти нумай саккунсем йышӑнчӗҫ, коррупципе кӗрешмелли законсем. Паянхи куна калама пулать, саккунӗсем пур пирӗн. Тепӗр енӗ вӑл ҫак саккунсене пурнӑҫланса пырасси. Ҫак саккунсене яваплӑ ҫынсем пурин те пӑхӑнса тӑмалла. Вот. Йывӑрлӑх мӗнре калама пулать? Халӑх пире халӑхран информаци нумайрах кирлӗ. Информаци. Кашни хӑй пӗрне тивсен коррупци енӗпеле халӑх каласшӑн мар. Эпир пурте калаҫатпӑр, коррупци медицинӑра нумай, образованинче нумай, ытти ҫӗртре нумай тесе, анчах та кашни харпӑр хӑйне тивсен коррупци енӗпеле ҫынсем ҫак фактсем пирки пире каласшӑн мар. Пирӗнпе ҫыхӑнасшӑн мар. Ҫавӑнпа та эпир кӗтетпӗр информаци халӑхран. А Сергей Петрович, мӗнле шутлатӑр эсир, мӗншӗн ҫынсем коррупци ҫулӗ ҫине тӑраҫҫӗ? Мӗн сӑлтавпа? Ну, коррупци ҫул ҫине тӑраҫҫӗ. Сӑлтавӗ вӑл ӗлӗкрен аванранах пырать-ха ӗнтӗ. Сӑлтавӗ, ну, укҫа ҫитменни, ну, должностьри ҫынсен сӑлтавӗ вӑл, наверное, где-то, ой, наверное, воспитани ҫитмест, право енӗпеле те воспитани сахалтарах, наверное, лекнӗ шкулра, ытти учебный заведенисенче. Сӑлтавӗ ҫынсем укҫана хапсӑннипеле. Ҫавӑн пек. Ну, Сергей Петрович, ҫак эфир вӑхӑчӗпе усӑ курса ман шутпа сирӗн ҫынсене, должноҫри ҫынсене, паллах ӗнтӗ, ытти ӗҫре ӗҫлекенсене, кам должноҫпа пысӑкрах, вӗсене чӗнсе калас килетех пуль тесе шутлатӑп. Ҫак коррупци ҫулӗ ҫине тӑни вӑл ырӑ япалах мар пуль тесе. Чӑнах та ҫавӑн пек чӗнсе калас килет, коррупци ҫулӗ ҫине тӑма кирлӗ мар. Республикӑра нумай тӗслӗхсем, пысӑк должноҫри ҫынсене явап тыттаратпӑр. Ну, кайран мӗнле калаҫҫӗ, чавса ҫывӑх та ҫыртма ҫук тесе. Ҫавӑнпа та коррупци ҫулӗ ҫинчен пӑрӑнса иртме ыйтас килет. Ҫулталӑкне миҫе ӗҫпе ӗҫ пӑхса тухма тивет-ха сирӗн? Вӗсем, конечно, сахал мар. Ку ӗҫсем, вот эп каларӑм пулмалла, ултҫӗр тӗслӗх уголовный явап тыттарнӑ ҫулталӑк кашни ҫул вӑл ну, кӑҫал хӑш ҫул пысӑкрах, хӑш ҫул пӑртак сахалтарах. Эпир ултҫӗр тӗслӗх тупса паратпӑр кашни ҫул коррупци енӗпеле. Вот кӑҫал та ҫав цифра патнелле пӗр ҫывхарса пыратпӑр. Ну, Сергей Петрович, питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ сирӗнпе калаҫма. Тавах сире хӑвӑр вӑхӑта шеллемесӗр пирӗн пата килнӗшӗн. Хӑвӑра тав. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир вара ҫакӑнпа сирӗнпе сывлашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.